Kuv cov me tub thiab me ntxhais thiab kuv cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg los peb kawm tshuaj ua ke. Tsob tshuaj no yog tsob tshuaj hu ua plab ntsaum no na. Mas koj saib, tsob no yog tsob uas nws zoo ntsaum plab na los yog mob zoo plab kab phob na. Muab coj los tham qhia kuv cov me tub me nyuam peb los kawm tshuaj ua ke. Tsob thib ib yog tsob no, tsob thib ob yog qab xib khau na. Qab xib khau mas nws ua ib daig txuas ib daig, hlav hlav txuas ib daig qab xib khau na. Ho tsob no mas zoo muab rau thaum tus me nyuam nyuam qhuav yug kiag li ib hlis txog peb hlis mas muab rhaub rau me nyuam haus ua hnub ua hmo ntawd kom puv li peb hlis rau rau hli tus me nyuam loj tuaj thiaj tsis mob kab phob. Tus thib ob mas kuv muab thaij ua duab, daim duab txhav txhav xwb, ntawd mas Thaib hu ua kraj maib no na, tiam sis Hmoob hu ua paj no, peb hu ua paj tsawb, mas nws nyob puag saum ntsis tsua, puag saum ntsis ntoo siab siab xwb na, cov ntawd hu ua paj tsawb, nws tawg lub paj daj daj os, ib xyoos tawg ib zaug ib xyoos tawg ib zaug na. Ces lub ntawd mas zoo mus rau plab hlauv plab hlav na. Zoo rau plab hlauv plab hlav ces muab rau me nyuam haus puag thaum tseem me me uas yug kiag li ib hlis, yuav muab rhaub rau haus mus txog rau lub hlis, ces tus me nyuam no loj hlob dhia rhees tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, nws cia li tsis hnov hais tias mob qhov twg no na. Ces kuv qhia li no rau peb sawv daws tau paub li ntawd. Es leej twg tsis nyiam kav liam nawb mog, nyiam los kuj ho pab khaws tseg cia ua tshuaj kuab muaj tsuas. Kuj pom lawm kuj pab comment rau kuv thiab tsa tes rau kuv los yog pab share pub rau kuv muaj, kuv muaj ob lub npe, ib lub hu ua Muas Ntxheb Looj, lub thib ob mas hu ua Muas Xeeb Pheej Nras no na. Ces nej pab txhawb nqa thiab ua tsaug ntau.